أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kamaasan namu' kalasahan dimurungdung ha adlaw ini, manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha katilingkal sin lawm daira sin Zamboanga sambil pa guwa' niya, bang mayan mura-murahan, in kamu kailu amu in wala' di' nagbati' laul, hal dumungdung sin unu-unu na dayng ha manga program sin kami ha Nidaul Islam, dayng ha manga pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha tariqat sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal sin pag-ibadat, iban sin dan tudju pa hikasah sin katan kakahinang sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala tataymaun niya. Dayng ha manga paglingkud-lingkuran sin kitaniyu manga palangguan ha agama Islam, ha manga tiyu' waktu, amu in masabbut sin kitaniyu, unu in dayng ha manga hikarayaw sin pag-ibadat, iban sin hikatayma' sin katan hiyuhuwat-huwat sin kitaniyu ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna dayng ha manga sasabbutun sin kami bihaun in pagiyanun tabarruk. Unu in ma'na sin tabarruk? In ma'na sin tabarruk, amu in mangayu' barakat. Ha tampat na ka, atawa ha parakala' ibadat unu-unu, unu in hukuman niya, iban unu in makajari, iban sin di'. Manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn manga jiyari sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban awn isab piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, ha biya' diin ta isab kaingatan in yaun jiyari, iban in yaun isab di' jarihun sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ma'na sin tabarruk, kiyawa' sa dayng, amin, tabarruk, amuna in pagpangayu' barakat. Mayta' siya barakat? Laung sin ulama, kiyawa' siya dayng ha kalimat birka. In ma'na sin birka, amu in, laung sin bahasa Anggalis, swimming pool, atawa kan pool mataud tubig. So, laung sin bahasa, in ma'na sin barakat, pasal in pool yaun mataud tubig, ha bihaun taud sin tubig niya, birka pagtawagun, nahulug siya pa barakat, bima'na mataud karayawan. Hati niya mangayu' in biya' katu'taniyu, huwat-huwat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha tampat yaun, amu in bang man mataud in karayawan magbalik kaniya, sin hihinangun niya ha tampat yaun, atawa amu in piyangayu' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha parakala' pag-ibadat niya, hitungbas sin Allahu Ta'ala kaniya mataud karayawan. Amu in ma'na sin barakat. Tayyib. Laung sin ulama, atas duwa parakala' in amu in pagpangayu' barakat jiyari. Ha biya' diin. Mula-mula, أن يكون التبرك بأمر شرعي معلوم. Subay maawn in parakala' sin pagpangayu' barakat, ha amu in parakala' sara' daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in matarrang katu'. Biya' diin kaagi. Biya' sin Qur'an. In Qur'an, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كتاب أنزلناه إليك مبارك. Laung niya, ya Muhammad, in Qur'an, kitab piyaturun namu' kaymu, amu in piyaturun namu' kaymu yan, in Qur'an, in siya mubarak. Mayta' siya ngiyanan sin Allahu Ta'ala mubarak? Hati niya barakat. Pasal in Qur'an, hisiyu in makahasil kaniya, iban sin imingat kaniya, iban sin nagdā sin Qur'an, hiyati niya marayaw, makahasil siya ha barakat sin Qur'an sataud-taud karayawan. Ha. Qur'an. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyaturun dayn ha taas sin langit pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaun na in sataud-taud barakat ha lawm niya. In tanda' sin karayawan sin Qur'an piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyamandu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gusi pa ummat niya katan sambil pa huling jaman. In Qur'an nagdara sataud-taud barakat. In tanda' sin barakat niya, hikarayaw sin pagdunya mu iban hikarayaw sin pag-akhirat mu. Hati niya sataud-taud na karayawan mahasil mu ha Qur'an, in dayaw sin pagdunya tutungbasan kaymu, bang kaw nagmarayaw pa Tuhan Rabbul Alamin, miyagad ha kitab niya. Damikkiyan agarun in pamandu' sin Allahu Ta'ala, ha tungud sin pag-ibadat siyabbut ha lawm sin Qur'an, makahasil kaw karayawan, damikkiyan ha adlaw akhirat. Yan in barakat sin Qur'an, piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' sin Qur'an maha barakat, na-expired na, laung sin bahasa Malayu, napalsu na, in katan sin kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala, nakauna dayn ha Qur'an, malaingkan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab, pag-iyanun suhuf, pages, piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Ibrahim. صحف إبراهيم وموسى. Suhuf. Suhuf, pages, manga rikapan. Sin ini hati niya katas bang manga katu'. Liyulukis sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabtangan niya. Iban sin unu in daakan niya kan Ibrahim. Mayta' bukun siya kitab, atawa mayta' wala' siya nahinang kitab, biya' sin dakmul kitab, pagkabiyaksahan sin kitaniyu. In piyaturun kan Ibrahim, pasal tiyu'-tiyu' in manusiya' ha jaman niya. Tiyu'-tiyu' in manusiya' ha jaman niya, mamarahi na kanila in rikapan, dayn ha manga katas, liyukis sin Allahu Ta'ala in kalam niya, kabayaan niya daakan kan Ibrahim, dayn ha pagtawhid, iban sin sara', mamarahi na. Ampa na isab piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in gikapan dayn ha manga ini katas, liyukis sin Allahu Ta'ala panagnaan amuin sara' sin Musa alayhis salam. Musa alayhis salam. Dayn ha manga nasabbut in Ten Commandments, biya' sin limabay kaanu ini adlaw atawa kan pitu limabay yaun sin amuin awn Holy Week. Sambil di' katu' nahinang, hati niya, ini wayruun class, dayn ha kaupis-upisan sambil pa manga bata' school. Mayta', sabab mulliya kunu' in hangkapitu yaun. In problema sin pagkamulliya sin hangkapitu ha bahasa sin Kristiyan iban sin Yahud, miyatay kunu' in Tuhan nila. Na magproblema isab kita bang matay in Tuhan. Ampa bukun dayn ha sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in biya' sin siyabbut nila sipat Tuhan nila. In Allah Subhanahu wa Ta'ala piyaturunan in Musa gikapan kitab. Amuna in liyukis sin Allah Ta'ala maniyu' sara' niya, panagnaan sara' kan Musa. Ampa siyunuan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin kalam niya sambil pa najukup kitab, ngiyanan siya Tawrat. Ngiyanan siya Tawrat. So, nahinang kitab. Dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu sadja di' ta nakahagarun in kamatauran dayn ha lawm niya pasal sin liyamuran sin amuin bichara sin manusiya' dayn ha bangsa Yahud. Amuin manga maingat, laung nga bang manga katu', amuin ulama nila, nagkarupangan, naghinang isab, sara' liyuun pa lawm sin kitab Tawrat. Hawa napsu kabayaan nila. Ha supaya di' sila kugdanan, piyapas nila in kaibanan, giyantian sin amuin bichara nila. Ha, ampa liyamud pa kitab nila bahasahun in yaun lamud pa dayn ha sara' sin Tuhan. Na muharraf pag-iyanun. Hati niya napinda. Ampa na isab piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kitab dayn ha taas sin langit, Zabur, kan Nabi Allah Daud alayhis salam. Mangjukup pira sin kitab sin Allahu Ta'ala ha Tawrat. Damikkiyan piyaturunan na isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hambuuk nabi niya, amu in Nabi Allah Isa, sin kitab Injil. In yaun continuation, in yaun parsugpatan, manugpati, hipagjukup da sin Tawrat, sara' sin Tawrat, iban sin unu pa in daakan sin Allahu Ta'ala. Ha katan sin kitab ini nasabbut ku, in sila ini laung sin Malayu sudah palsu samuanya. Napalsu na ini katan. Di' na makajari apply-un, iban di' na makajari agarun. Sabab piyaturunan na kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kitab, jukup-jukupan na, maha barakat pa, amu in kitab Qur'an piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di' na maglagi, limingi' pa kaw pa sara' sin Nabi Allah Isa. Sabab amu in masuuk mari pa jaman natu', sabab hikaruwa siya kahinapusan, pag-ubus sin Nabi Allah Isa, amu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hati niya sinuan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in Nabi Allah Isa, amu in lingiun mu pa in sara' niya, sabab kulang in sara' sin Allahu Ta'ala Qur'an, di' na yadtu makajari. Expired na. Di' na isab makajari kaw limingi' pa kitab Tawrat, sabab sin laung mu, Amu in mangjukupi sin sara' sin Allah Ta'ala ha Qur'an, subay laung yaun, hi-apply in sara' sin Tawrat, di' na makajari. Sabab in yadtu piyalsu na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan, pasal select na sin Allah Ta'ala in sara' ha kitab sin Ibrahim, suhuf, iban kan Musa, kan Dawud, iban kan Isa alayhimus salam, select na sin Allah Ta'ala in mapatut hibutang niya ha kitab niya Qur'an, amu isab in makajari iban sin mapatut ha ummat sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ampa niya jiyukupan sara' iban sin katan unu-unu na kissa nakauna zaman. Sabab in Qur'an na bahagi' siya nagtuy in luun niya, panagnaan niya pagtawhid, nasabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat mataud ha lawm sin Qur'an, hikaruwa niya manunjuki pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha katan amu in aagarun hihinangun pag-ibadat iban sin hipagsara', hinangun constitution, hinangun siya padduman undang-undangan sin hula', yaun na ha lawm sin Qur'an. Dayng naman ha pagpunggul lima, in pagpunggul ū, iban sin pagqisas, iban sin unu-unu hukuman, manahut maslag yaun ha Qur'an, hangyanan hukuman. In hikatū niya, palbahagian sin Qur'an, kissa sin ummat nakauna siyabbut na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an. Mubarak. Mubarak in Qur'an. Amu in kahatihan mu sadja in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan kaw sin Allahu Ta'ala mabarakat. Iban makahasil kaw ilmu' dayn ha Qur'an, barakat kaymu sataud-taud karayawan mayta'. Sabab maingat kaw dayn ha kaibanan amu in wala' nakahati sin Qur'an, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Di' laung niya magsibu' in tau taga panghati, iban sin wala'. Sabab di' isab san magsibu' in nakapangadji' himati sin Qur'an misan pa bata'-bata', dayng sin tau malaas kailu isab wala' na iyabutan in manga hal biya' ini. Misan in magbasa sin Qur'an magkanga'-kanga' laung sin bahasa, na di' san sila magsibu'. Mataud barakat nakawa' sin bata' yan panghati duun ha ilmu', bukun siya jahil. In maana sin jahil, awam. Wala' siya naawam sin sara' sin Tuhan, iban sin kissa ha lawm, iban sin hukuman sin Qur'an, iban sin pagbasa sin Qur'an, iban sin paghati ha bahasa Arab sin Qur'an, iban sin basa unu-unu na katan ha lawm sin Qur'an, di' magsibu' iban sin tau wayruun nakahati misan pa siya tau malaas. Barakat sataud-taud. In tanda' niya sin barakat sin Qur'an, hisiyu in makahafid sin Qur'an, awla siya mag-imam dayng ha katan manusiya', dayng ha giyatusan pa ibuhan pa milyun, biya' sin Makkatul Mukarramah. Milyun manusiya' magsambahayang, sambuk da in imam. Di' yaun makajari hinangun mu duwa magdura, magsulimbag in tingug. Di'. Hambuuk da. Mayta'? Ha lawm sin ibu pa milyun isab naka-memorize sin Qur'an, mag-select pa isab hisiyu in labi awla makapag-imam. Duun ha Makkatul Mukarramah. Damikkiyan hawnu-hawnu biyaybayan masjid. Misan pa yan awn engineer, awn general, awn mataas pa sambil president, bang sumud pa lawm sin masjid, bang siya bukun da nakahafid Qur'an, iban sin maingat ha sara' sin Tuhan, di' da siya makapag-imam. In tanda' sin kalabbaw sin hisiyu in nakahati sin Qur'an, iban naka-memorize kaniya, barakat kaniya, iban karayawan sataud-taud dirihil darajat sin Allahu Ta'ala pa tau nakahati sin Qur'an. Amu ini in barakat nakawa' sin kitaniyu ha Qur'an, iban sin makawa' sin hisiyu in makahasil ha Qur'an, كتاب أنزلناه إليك مبارك. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in kitab ya Muhammad, amu in piyaturun namu' kaymu sataud-taud barakat. Iban mataud barakat, iban sin barakat karayawan, mahasil sin tau nakahati kaniya. Hikaruwa niya jari. Hati niya, dayng ha manga barakat pa hati sin Qur'an, in makabasa kaniya. In barakat pa sin Qur'an sin makabasa kaniya hambuuk batang Qur'an huruf, hambuuk batang, hambuuk ini huruf sin Qur'an, gandahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 karayawan. In hambuuk malabtik mu alif, hambuuk karayawan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya gandahan sin Allah Ta'ala hambuuk karayawan hinangun 10. Barakat pa sin Qur'an. Yadtu pagbasa sadja. Way pa in maana, way pa kaw nagda'wa, way pa kaw himati, hat sadja kaw nagbasa. Barakat na mahasil sin tau. Biya' diin na bang malingkat pa in basahan mu. Amu in, bang mag-imam sapantun niya mahinang kaw imam. Amu biya' sin manga pagkaingatan sin kita, in pagkakitaan sin kita in manga bata' mag-imam. Wallahi, makapangandu'-ngandu' pangatayan, makaiyan kaw bang sadja isab aku bihaun. Atawa ha bukun na baran ku bang sadja in anak ku bihaun. Makapangarap na kaw bang bukun ikaw, anak mu, anak apu' mu, sambil hisiyu pa in makaluarga. Mayta' isab sin luuy, iban sin dayaw, iban sin ingat sin bata' magbasa Qur'an. Mufaddal. Afdal in bata' yaun dayn sin ha